bini na otro programa Djasabra. Awe nos ta bay papia di teater di popchi Maletin, e popchinan Kiopets, no? M'a bisa bon? Yes. Y nos a sinta cu Katiuska Kiones cu ta bay conta nos di su arte di popchi. E ta traha popchi, ki sorto di popchi ta? E poppenkastan cu nos conoce hopi. Nos ta conoce Katiuska completo awe y tambe e Kiopetsnan. Katiuska, bon bini cerca nos. Un placer, Valeska. Nos ta yama Katiuska Kati, pasobra esei ta e ta konosí p'e, nos ta kiamento. Kati, konta mi di e pòpchinan. Bon, mi pòpchinan ku mi ta traha, mi no ta yama nan pòpchi, mi ta usa e nòmber Kiòpets. E ta bini di e promé tres lèternan di mi fam, ku ta Kiones, anto mi a usa e palabra puppets ingles. Anto mi a hasi un kombinashon hasi e Kiòpets. Manera nos konosé Muppets. Muppets. Sí, anto eri pa Kòrsou mi a hasi Kiòpets. I e proyekto òf bo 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 proyekto yama Teater di Pòpchi Maletin? No ta mi proyekto, pero esei ta mi negoshi. Bo negoshi yama asina? Yes. Mi proyekto yama Kiòpets, mesun kos ku e pòpchinan. E pòpchinan. Yes. Awor, kiko ta Kati, kiko e pòpchinan ta? Kiko ta kiòpets? Kiko ta kiòpets? Kiòpets ta tur e pòpchinan ku mi ta traha, ku mi ta usa pa mi por ehersé mi arte, ku ta teater di pòpchinan letin. Mi ta traha diferente estilo, e por ta ku, bo por bisa ku materialnan resiklá, e por ta ku tela, e por ta ku korant, e por ta ku spons. Ku tur kos ku bo por imaginá bo, for di chikitu asina aki, òf asta mas chikitu asina aki, te ku basta grandi asina aki. No por ta. No por ta kiòpetsnan ku tres hende por animá, ku esei ta estilo bunraku style, ku ta estilo hapones, òf bo tin esunnan di mesa, teater di mesa, òf esun ku bo so por hasi ku nos ta konosé komo e ventrílogonan. Ta usa hopi bes unu, mi ta usa eseinan tambe. I bo mes ta traha bo historianan p'e pòpchinan? P'e Yes. kiòpetsnan? Yes. Bo mes ta traha Mi mes ta historia p'e? skibi. So mi tabata skibi tambe promé ku mi a kuminsá traha den mi negoshi teater i pòpchi maletin, mi tabata skibi tambe poema, kuenta, rap, diferente kos. Kon bin bo a kuminsá ku e kon bin bo a kuminsá dediká bo mes na e pòpchinan kiòpets? Bo sa, e ta un historia basta largu, ta purba hasi un vershon kòrtiku pa bo. E tin un parti, laga nos bisa, un tiki tristu su tras, ku tabata ku mi tabata studia na una, anto mi haña un burnout, mi tabata studia pa dosente na LOFO, anto pa un temporada largu mi no ta por hasi hopi kos, mi tin un trauma hopi grandi, ku mi no por a pasa ni dilanti di e edifisio mes. But ku tempu mi a bin logra pasa over di esei, anto no por a hasi niun di e artenan ku mi tabata hasi, ku tabata aktuashon, ku skibi, mi no por a hasi nan mas. Pasobra nan tabata relate na skol, trauma. Anto mi mester a kuminsá hasi otro kosnan pa mi por haña mi uitlaatklep. Anto ei mi a kuminsá pinta. Sin tabata pinta nunka. Gewoon kuminsá pinta te ku na 2016 mi hasi un eksposishon di mi pinturanan na biblioteka. Anto tambe entre medio mi a kuminsá kose. Tampoko mi no tabata kose nunka. Pero bo a kose si? Si, mi a kose si. Kuminsá kose na man. Mi mama su pañanan tabata hiba fra. Cortina, laken, serbeta. Loke ku bo a haña bo kaminda. Kiko ku mi haña. Tur kos tabata kue anto hon kuminsá inventá un kos traha pòpchinan. I nan a kuminsá tambe ku materialnan resiklá. Tur e tur material ku mi tabata haña. Anto tiki tiki mi a sinti ku mi kurpa tabata bira un tiki mas mihó, anto mi a kuminsá, mi a tuma e desishon di bai traha. Mi di mi ta bai e challenge. So anto mi a kuminsá traha na biblioteka, anto tiki tiki mi kurpa tabata bira mas mihó, mas mihó, mas mihó, anto mi ta manera, awor mi tin yen di pòpchi, yen di kiòpets, e temporada ei nan no tabata yama kiòpets ainda, tabata yama nan pòpchi ainda, nan ta tin e nòmber. Anto. Mi mane, ki mi ta bai hasi ku tur e kosnan aki? Pasobra mi ta por a traha nan, pero ainda mi no tabata sa e arte di kon kon usa nan. Paso nan mi saba sin ki traha algu anto huzele ta kompletamente otro. Otro. Men por ta bo por, mi ta bisa un kos, por ta bo por traha un outo, pero por ta bo no sa kore outo. Mel asina tabata pasa ku mi, mi tabata por a traha nan, pero mi no tabata sa kon usa nan ainda. Anto tiki tiki mi a bin siña eksplorá, buska, sa wak e diferente videonan online, siña, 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 siña. Anto mi ta kòrda un amiga di mi, Nifa, pa kol. Nos amiga. Sí, nos amiga. Tabata traha na biblioteka e temporada ei, anto e di ku mi, What about bo duna un workshop di Teater di Popchi. Mane, huh? Ami bai duna un workshop. Tabata nobo nobo e nada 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 mi no ta sa. Mane, ok bon. Tabata pa muchanan chikitu di dos pa kuater aña asina. Dus el a bai un tiki mas fácil. Esei a duna un show chikitu tambe na nan. El a bai. Mane, tiki tiki mi ta kohe konfiansa. Anto djei mi mane, hmm, kos aki ta bai. Anto despues mi a kuminsá hasi fiestanan, mi a haña petishon pa bai hasi fiesta. Anto e temporada dor ku mi no ta tin, mi tabata tin promé e pòpchinan sa resiklá ku no tabata masha masha bunita. Mi a kuminsá haña petishon pa bai fiesta, mi ta di no, mi tin bai kibra un tiki mas nèchi. Anto mi a haña petishon pa kon lo bai hasi un fiesta, anto mi ta mi tin traha un pòpchi spesial pa e fiesta. Anto e señora a gusta masha hopi mes. Anto mi mane, ok, I'm gonna do this. So, e despues mi a bin hasi teater di popchi maletin ofisial. Ofisial. Si tabata 2000. 18 el a bira ofisial. So prome temporada di tabata 2018. Prome bo tabata buska bo mes, bo keda sa unda, kiko. Tiki tiki bo sa kon bo ta eksplorá. Eksplorá. Anto na 2018 nos a hasi e kos legal. Anto pa mi bai un tiki mas fast forward na 2019 december mi a kita for di trabou, mi tabata yuda muchanan ku lesamentu na un lugá, no na biblioteka, otro lugá spesifik. Anto mi di mi ta bai kuminsá hasi teater di pòpchi ofisial riba mi mes. Un desishon grandi. Sí. So mi di mi ta sinti ku e kos aki, ta e kos aki ta yena mi, mi sa, nan ta yena mi saku manera mi ke. Pero e ta yena paden, anto e kos ei ta dushi, e kos ei ta ègt dushi. Anto januari a dal aden, mi mi tin ku kuminsá hasi e kos aki ofisial, awor aki mi ta full time. Anto tiki tiki mi a kuminsá buska trabou, mi a kuminsá haña e plannan, plania, mi fechanan a kuminsá yena den mart. April. 2020. Sí, 2020. Sí. Anto, fecha ya no sa ta kiko ta bin kaba. 13 di maart a dal aden ku COVID. Anto tur kos a sigui sink den otro den un manera. Kon mi ta bai hasi? Mi a kaba kita fe trabou ku e gran idea ku ta e kos aki mi ta bai kome di dje. Mi no sa kon, pero di dje mi ta kome, di dje mi ta biba pasobra ta e kòki ta yena mi. Anto covid ta dal aden. Pero mi tin ku bisa si ku 2020 pam laga nos bisa pa tur e kosnan malu ke tu tin kuné ku covid pa ami e tabata hopi bon. El a trese su kosnan bon pa bo? Yes, paso ta asina mi por ta tin e privilegio di tur e workshopnan ku mi wowo tabata kese sinti glinster ora mi mira nan online di teater di popchi ku bo tin paga masha por ejemplo bo yega te Chile of bo bai te Brazil of bo bai te Uruguay bo por haña e puppeteernan ku ta hopi konosí afó bo por haña e lèsnan ei serka nan mi ta por haña nan online. Anto mi por haña mi diplomanan tambe online. Bueno, souiso e tabata ta mesun kos ku presensial, pero bo ta haña e konosementu. Anto souiso nos tabata tin ku traha algun video manda komo tarea pa nan, pa nan por manera kontrolá bo ta haña bo puntonan ku tur eseinan. Anto ta asina mi por a bin haña tur e konosementunan. Anto mi ta manera si, nami, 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 mi ke, mi ke, mi ke, mi ke. Anto si, si na. Si. Anto. Bo ke bo ta hasié kompletamente, bo kiòpetsnan kompletamente, esei ta bo trabou awor aki. Esaki ta mi trabou. Anto e kiòpetsnan ta pa, nos ta papiando di kosnan muchu chikí? Konsientemente mi a skohe. Paso hopi hende ta pensa ora nan tende teater di popchi nan ta lenke mesora ku poppenkast, anto ora bo skucha poppenkast bo ta mira letterlijk e kashi chikitu ei anto tin un hende su tras la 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 mucha chikitu. No, Mi kiòpetsnan teater di popchi maletin ta pa for di chikitu te ku hende grandi. Ke men di no e mucha so, pero e hasta e mucha den e hende grandi. Pasobra e hende grandi tambe ta disfruta wak popchi, wak cartoons, sigur mi mes un di nan gusta wak cartoons. Anto ta e mesun kos ta konta pa e popchinan. Popchinan. E historia mi ta supone bo ta kambia nan si? Souiso, si ta kambia. Si tin kosnan ku ta. Bo ta adapt'é e mucha i hende grandi. Yes. I kon bo ta yega e kreatividat pa e historianan mester ta grandi? Pasobra ta hopi historia bo tin ku skibi. Bo sa ta dependé si ta si ta pa un fiesta, por ehèmpel, ora mi tabata haña pa fiesta, si nan tabata tin tema spesifik, mi ta wak algu ku tabata den e tema ku nan tin, anto recién si mi tabata hasi e presentashonnan. Pero awor aki, manera lasti mes mi tabata den festival di teatro, nos a hasi temanan kultural, historiko, anto mi a skohe e tema di e barku ku a hundi di Superior Producer. Anto mi a skohe e tema ei konsiente, so mi di e ta e mester ta teater di popchi. Anto mi ke pa e ta atraktivo pa mucha, pero pa hende grandi tambe sinta wak huntu ku nan. Anto esei ta un bon voorbeeld ku mi por duna bo. Anto mi a usa den esi teater di sombra, anto mi a usa pa e obra ei tambe prome bes flat puppets, ku ta popchinan plat pa riba mesa. Dus tabata un kombinashon di eseinan. I e diferente pòpchinan aki ta salí fo'i bo mes kreatividat òf ta a base di loke ku bo a siña den tur e tayernan ku bo a partisipá na dje? Bo sa e ta un kombinashon. Souiso loke ku bo siña semper bo ta implementá bèk. Ta esei te e konklushon e ora ku bo a siña. A base di loke nan ku mi a siña mi ta implementá bèk, anto sousa usa kreatividat pa wak kiko ta kuadra pa e obra spesifik ku mi ke trese. Anto no ta promé mi tabata gewoon yega traha un kiòp, it's ok, ya, mi tine. Ora ki mi no ta gewoon yega, por ehèmpel, traha, mi ta mas, ok, mi ke por ehèmpel un kachó. Kiko mi ke pa e kachó aki por hasi? E kachó mester por papia, ok bon. Kiko mi, den ki tipo di setting mi ta bai us'é? E ta bai ta riba mesa, e ta bai ta riba mi skochi, e mester por kore, su rabu mester move, mi ke pa su wowonan habri sera, por ta ta leuk pa su oreanan move, òf por ta mi ke un kik ku su nanishi ta move. Kiko mi ke? Anto, esei mi tin ku pensa nan promé. Anto, ora ku mi disidí, por ehèmpel, si ta su nanishi so mi ke pa move kombiná ku su orea, ok, e ora mi tin ku traha riba esei promé, e mekanismonan ei. Anto, kon mi ta bai implementá e mekanismo ei? Ok, e pòpchi mi ke pa e ta asina grandi, ok, ki material mi por usa? Kiko mi tin ku bai usa pa e mekanismonan ei por klòp? Hm, ok. Tot djei ora mi tin e skelet ku tur eseinan kla, e ora mi ta bai krea e pòpchi. Pasobra promé mi no tabata sa eseinan, mi ta kon yega atrás, mi di, oh, bo lo ta leuk si e por hasi tal kos. Anto aki mi ta pens'é delantá. Tiki tiki bo ta hasi. Yes. Tiki tiki bo ta avansando. Yes. Anto por ehèmpel si bo, ora ku mi pensa e historia, mester den historia e ta bisa por ehèmpel e kachó su. Nanishi mester a move, no ne ok, mi sa, e mester bin bek. Sorry, e popchi mester tin esei. Sí. Un por yega tra kualke popchi, e mester tin esei. Sí. Awor, teater di popchi maletin ku kiòpetsnan, ta nashonal òf e ta internashonal? Si no ta internashonal, bo ta bai hib'é internashonal? E meta ta pa e bai internashonal. P'esei e programa ku mi a saka lastu na yanüari, mi a saka e programa Kiopets, konsiente mi a usa e nòmber Kiopets pa por promote e nòmber di Kiopets, ku e pòpchinan ku mi ta traha. Anto tin su title ingles abou. Men pa por reach out afó, ke men di no solamente Kòrsou, pero pa por reach out afónan tambe. Bo ke bai mas mas amplio. Si, pasobra ta pafó mi tin e puppeteernan, akinan mi no tin puppeteer konosí ku mi por siña for di nan. Sa, tin aktornan si, tin aktornan di alta taya na Kòrsou, pero no ta teater di popchi. No ta esei ami ke, anto pa mi por haña e atenshon di nan, Bo mester bai internashonal. Mi mester bai internashonal. Kon e akogida na Kòrsou ta pa Kiòpits ku teater di Popchi Maletin? Nan a bisa asina aki, Mi no a hasi hopi propaganda ainda, pasobra mi a kuminsá promé chikitu pa mi wak kon e ta bai. Mi a hasi un tiki propaganda kon pa sond'é wak kon e ta bai, kon e ta kai den e públiko, kon hendenan serka ta sintiel. Anto tiki tiki mi a kuminsá boost un par di post un tiki, sa pa wak. Anto e akohidanan ku mi a haña te ainda tabata di hendenan ku pa ami ta ta importante. Anto eseinan pa ami tabata great, nan opinion. Nan tabata tabata great, mi a gusta, mi a wak, mi tambe laga mi yu tambe wak. Mi di, ok, esei ta bon. Mi a wak, mi a bolbe wak. Mi yu a pidi mi pa bolbe wak. I nan bo ta sinti e akogida. Ki dia e siguiente ta sali? Men tipi kos asina mi di, oh, ok. Hmm. Dus, e ta bon bezig. E ta yegando kaminda mester ta. Bo ta sinti ku bo a yega kaminda bo ke ta? Ki falta pa bo yega kaminda bo ke ta? Mi ta kere. Mi bisa asina aki, si bo ta pone ku bo ke yega un kaminda anto ora ku bo yega that's it, bo no ta bai sigui progresá. Dus pa mi, ora ku mi yega aki mi no a kaba, mi tin mas. Mi sa ku si mi wak bèk patras mi hane mi ta tin gana di ta kaminda mi ta awoki ku mi a logra saka un programa di kasi binti minüt. Pa famia por sinta wak huntu di un nivel basta haltu ku no ta gewoon popchinan ta gewoon bira banda di otro, pero e tin un nivel, e ta edukashonal, e ta entretenido, anto esei pa ami ta importante. Mi ta manda ok bon, mi ta akinan, ki mas mi por hasi? Ki mas? Ki ta next? Ki ta bin siguiente? I unda nan por wak e programa? Riba YouTube. Bo ta sibi YouTube, bo ta buska Kiopets, anto einan bo ta Einan por wak e. Yes. Katy, por ultimo, bo ta hasiendo awor aki loke ku bo gusta. Mi ta suponé, ora mi tende bo papia, mi ta sinti ku bo ta hasiendo loke ku bo gusta. Kiko abo lo bisa otronan? Por ta tambe ku ta, bo sa, nan ta nan ta bezig ta tambaliá ainda, mi gusta, no, pero mi ta gana sèn kuné. Kiko abo lo bisa wende asina? Ki ta bale la pena tin bo saku yen, anto paden ta bashí? Esei. Katy, contento di papia cu bo, contento di ser conoci cu Kiopets. Mi ta kere ta un proyecto cu bo ta bega leu cune y ta otro proyecto di un yu di Corsou cu ta bay internacional cu ta sor pone Corsou na conocemento di tur esnan ay afo. Anto tambe artistanan pasobra ta e Kiopets ta entrevista artistanan local di nos. Ki mende no ta un promocion pa ami so cu mi teatro di Popchi Maletin ni tampoco cu mi Kiopetsan pero ta pa e artistanan local cu mi a scoge tambe. Si. Great. Exito Katy cu proyecto di teatro di Popchi Maletin cu Kiopets. Kiopets mi a gusta e nomber masha e Kiopets nan. Exito bo mesa go for it. Y mi ta kere cu bo ta yega. Nunca lo bo yega caminda bo ke yega pasobra manera bo mes a bisa ora bo yega ena no mi ke bay mas. Sí. Souiso cada stap cu bo dal bo ta celebra. Sí. But what's next? Sigui mas. Sí. Correcto. Yes. Katy danki pa comparti cu nos y danki na nos hendenan pa sigui otro programa di Djasabra. E biaha aki nos a tin Katiuska Quiones ka papia riba Kiopets, Teater di Popchi Maletin. Te proximo siman.